Non ne laso live kevang abang ke lake apor pil hedi, non son 12 baji po apor si non sitame ne live kevanglo. Bonsitame ne live along sitame isi trap systems do non ma hedi, mane struggle hedi live along, laso ajoine si video sitame van-o-un-edet titilo. Mainly abang ke, pi apot ma abang ke. Bonsitame neli bor-i ponji, lapen video kevan si bor-i ponpo, jongsi sitame athema ne video lake isi ne patience, mane patience mane pilo, nening kehang, nening kehang ahormu, jongsi itum nening kehang akam cheklemlo pu sonson ke itum along ning karong ke itum along nahok sitame longdetlo, lapen nening kehang ahormu itum che-follow vek nangji. Lasi neli sitame live vangji vangji pu ke sitame kachipu do, lasi non abang ke isi apor pe sitame non sitame video van ronglo, athema ne ne sitame 12 baji apor lo jomne video kesemar non het si ketang lang si non si live vangphitlo anpar ke. Lasi lalo, kopi apot ma mane non live kevang abang ke. Lasi ne sitame topic do hedi sitame nangle, hala abang ke pi abang abang ke lake Karbi dak non het atum kachepho di, la kurusar atum sitame kachepho do. Kachepho lake kopilo, dak East Karbi Anglong pen West Karbi Anglong tho kopi pine ekdom dopik ho, mane kachethan di Facebook along tame ekdom jui phuno. Itum along la-an critical thinking ma thekthelo ma la ho. Lasi laso question sitame do lapen non isi a-politics nanglang lang damlo pote hala abang ke hunger strike do. Non hunger strike sitame itum chedan sitame do. Laso hunger strike ta latum chedan ponbom to ho. Yo lahai hai mane problem si problem lo itum Karbi Anglong along dopik an. Lapen poverty ke itum along iksin-elo. Lasi itum along science kepaphrang nangji aphan ke itum along ke sungpik an la, isi critical thinking to lahai kematha dam aphan ke sungpiklo. Athema ne itum along kecharli vekvek atum sitame itum along critical thinking pu kopi ahormu lo. Yo la-an sitame itum along chinidamde sitame do tahai la. Lalo, neli sitame video abang ke kevan bor-i bor-ilo, mane ne live along struggle pik an neli sitame. Bonsitame isi patience kedo. Kaike sitame itum ning lo di mane patience ahormu do nangji, mane ning kehang. Jo laso ahormu abang do nangji. Lasi laso channel along itum purpose abang itum along politics pu kali, itum along jat pu kali, itum along nak mainly purpose abang laso channel along ke lake itum along science, science ke lake itum along space, galaxies, black hole, universe, to wormhole, to lahai hai si itum along charli dam mane molecules, particles, to itum along kaike sitame itum along dak ke science knowledge itum chethan pon, lapen ke itum along mainly abang ke science alam si dak chethan pon. Monit atum, Karbi Anglong atum abang ke mainly itum along, itum along kelang nanglo te dak ke itum along kelang nang sitame kom-o science pu ahormu abang ke. Athema ne itum along science pu ahormu abang ke neglect hoi ason dolang itum along. Mane lang pameme, science le pabordet titi lason sitame dodang, menta mo sitame itum along science jongsi itum along ave te itum paphrang nang sitame sungpik lang, lapen ke itum along bang apalu sitame joike titi. Athe pilo, athe itum along critical thinking longle titi. Lasi itum along critical thinking abang ke dovek nangji pusi mathalo ne sitame. Lasi nangtum mathangnelo, non sitame ne along mic ave, nangtum sitame chinilo, theklonglo mic sitame. Bonsitame mic sitame nanglepo, lapen bor-i ponbomlo, lapen ajat sitame nangle lapo, dak sitame ti professional looks lahai an sitame nanglepo. Lalo, lasi nanglang numero ver atum sitame, choro parlang atum sitame ko-an ning chepaningding pen lapen nangtum science nangning hang ajoine sitame nangtum along sitame ko-an nangchipidunlo, comment sitame lapen question sitame dolo, curiosity dolo, lahai lo jo. Lasi example, itum bang nangthan ling pule itum arjulap nangne, itum along kaike sitame itum along questions do nangji. Lasi itum along kaike sitame questions karju abang itum along teni nangne. Lasi nangtum sitame questions do, jat do sitame nangtum sitame nang-arju melo, lapen ke nangtum sitame arju melo bang sitame. Lasi kaike sitame itum along do nangpo. Lasi itum along kaike sitame west, east, ta ho, lahai abang itum along, mane di ale ave lahai ke itum along just waste of time for ourselves, ya di. Itum along emini aphan si, mane waste of time lake. Lahai arum abang ke. Lasi neli sitame science kevan hi bor-i dopik athe pilo itum along dak purpose sitame do, kopima abang ke. Bonsitame itum along Karbi atum abang ke isi, koson lo ho, itum along science ahormu itum along paphrang aphan la-an aning hang-o-edet ason nangne theklong. Dolo tame itum along dobom non sitame, lasi itum along chingrum nangpo, science abang paphrang nangpo. Kopi dong ne, message nangpidun no. Tina Ingtipi. Restricted. Comment sitame nangpidun me nangtum sitame. Lasi nangtum mind along sitame questions pipi ma do ma sitame science ahin sitame nangtum nang-arjudun me lapen nangtum along kopi pisi mane interest kedo ma jat ma sitame. Athe itum along science topic la-an si dun dak chethan nang jongsi dopte. Lalo, ajo sitame ne vang nang rong ti non sitame time dolo, nangtum si chinilo time dolo. Puvoiphit sitame vang nangkoklo, athe mane itum non sitame vang nangkoklo jo, mata time chelongledet tisi. Non abang ke monit ta mek sitame, mek ke mek ni porlo, mek chang porlo, yu lasonlo. Lasi non ne dak chethan nangpo alam lalo, ne sitame non video semar tanglo, non si semar tanglo video sitame, lasi isi ne so adim along than nang abang lalo, mane itum non he jong social media along sitame theklonglo didi. Kurusar atum chibong thong lahai sitame theklonglo. Lapen kaprek kaprek sitame itum theklonglo. Itum along kecharli ning dopik lang ne matha tangte. Itum along critical thinking pen chenglok angton si itum along knowledge longpik nanglang non sitame. Non ason science and technologies to advancement ho, aerodynamic ho, lahai sitame itum along longle pinpin nang. Aerodynamic hedi, lahai patience abang do-o lang, kom-o lang itum along. Nonthot ba aeronautical engineer ho, athe mane itum along charli atum ta kom hek pala di, government atum sitame focus kedet pulo. Chul hai lo mini problem abang ke. Ne matha dam teng bo de. Lasi itum along government atum sitame bor-i bo nangpo lahai abang ke. Lalo. Lasi kangsam apor mat ingsam-o komarli. Lam kaningje anta ingsam laplo. Lasi ne isi pachini atum dak abang ke lalo itum along lahai West pen East abang chebohong nangne lake nangtum chonghong ding video sitame nanglepo, mo dak video sitame nangtum theklongpo. Lalo. Lasi kadokave atum sitame nanglang pachoro parlo. Next sitame me-ilo, mo kaprek video atum chetong pame kana. Choro parlo nanglang apot sitame, nangtum sitame. Nangtum mek ima me ima. Comment sitame chini tame. Mek atum ima mai lo jo. Mek ima mai lo. Non ko abang ke message restricted pusi pulo ya, theklong la. Lasi nangtum kopisi matha ma komarli, comment along pachini tha. Nangtum pisi matha ma sitame. Lapen isi itum abang ke kachethan nangji alam do la hedi, bonsitame itum along apor chelong pon bompo, itum chethan pon bompo, kopisi itum along nangji ma abang ke. Non ason kaprek kaprek itum along space technologies. Lahai tong itum interest do ma. Mane nangtum, mane non kevang potong itum interest do ma. Jo lahai, mane viral topic tong ho, son dodom di. Lasi nangtum kopisi ne matha ma sitame pachini non, lalo. Next sitame me-olo komarli, mo kaprek video atum chetong me kana, hadak video sitame lapen live sitame ne vang pame kapo adap sitame vang next abang ke. Mane arni kangsam along sitame. Lasi time chepalong la, vangthupo. Lasi pini video abang ajo abang la-an si melo, ajo mi si pulo. Live abang ke. Dei, good night.